Karau tolu iha munisípiu Manatuto mate, tanba deskonfia ema deskoñesidu mak tiru uza kilat. Sesta-feira, loron 23 fulan Setembru tinan ne'e, iha tuku 2 liu minutu 18 madrugada, ema deskoñesidu uza karreta ho tipu Razen kór azúl, la iha sapa matríkula, uza kilat tiru mate karau tolu. Husi karau tolu ne'e, rua mak sira konsege lori, no ida sira husik hela iha fatin akontesimentu, iha aldeia Fehurin, suku Mabokon, postu administrativu Barique, munisípiu Manatuto. Relasiona ho kazu ne'e, portavós PNTL, Superintendente Xefe Armando Monteiro, seidauk bele fó klarifikasaun, tanba sei hein relatóriu husi Komandu Polísia Munisípiu Manatuto. Ami foin mak be akompaña, mas be relatóriu husi Komandu Munisípiu Manatuto seidauk to'o mai, se bainhira be to'o mai, ita sei be publika hela. Maske informasaun ida-ne'e virál ona iha be média sosiál, maibé presiza liuhusi be relatóriu ho investigasaun ida be adekuadu hodi nune'e ita-nia informasaun ne'ebé mak sai ne'e ninia be akuntabilidade ida. Tanba ne'e mak be presiza be liuhusi be investigasaun ida hodi nune'e ita bele hatene. Bala ne'e be husi be milímetru be husi be kilat ho be tipu arma saida hodi nune'e ita bele hatene. Relasiona ho kazu ne'e, jornalista tenta konfirma Komandante Munisípiu Manatuto, Superintendente João da Costa, liuhusi telemóvel, maibé komandante seidauk simu informasaun kona-ba kazu ne'e. Reportajen Selfiana Kait, Televizaun Timor Post.